He'ijoaite opaite ohendúva ha omañáva ko ñane rembiapo ojejapo oñondivekuéra jepy'amongetami hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñaterminámavo la vida de Job y su familia ha omombe'u ñandéve kuri Jesús la ha'e ou jeýta ha órape Lot tiémpope guaréicha ta avei la situasión ko yvy ape ári. Ha upévare che añomongetasemína nendive ko árape mba'éichatapa la Jesús jeju jey. Ha péva pe mba'érengo oñe'ẽ heta hendápe la Ñandejára Ñe'ẽ. Ko San Juan capítulo 14, versículo 1 al 3 pengo oñepyrũ omombe'u ñandéve lo siguiente. He'i Jesús voi la oñe'ẽva ko'ápe, Ani pejepy'apy, pejerovia Tupã rehe ha pejerovia avei che rehe. Heta rendag̃ua che Ru rógape oĩ, ha che aha ambosako'i peẽme pene rendag̃ua. Ndaupéichai rire namombe'uiva'erãmo'ã peẽme, ha aha ambosako'i rire, ha aha ha ambosako'i rire peẽme pene rendag̃ua, aju jeýta pogueraha hag̃ua chendive, péicharamo peẽ peiméta pe che ahatahápe. Jesús opromete ou jeytaha, péva la esperanza de todos los cristianos. Pe Padre Nuestro-pe ja'e voi ñande venga tu reino ha pe Credo-pe vendrá a juzgar a los vivos y a los muertos. La Biblia-pe ngo oĩ kóa ko tema de la segunda venida 318 veces, 318 versículo oñe'ẽ pévare, ha 25 versículo del Nuevo Testamento oñe'ẽ la Jesús jeju jeýre. Che angirũ, péango ojehu jeýta, ha Jesúsma la he'íva, ha ha'éngo la ha'e he'írõ upéicha ojehúta. Ma'erã Jesús ou raka'e yvy ári primera vez ohechuka hag̃ua ñandéve la ñande Ru teete, la ñande Dios Padre Todopoderoso mba'éichapa ha'e la ohayhu la yvypórape. Ha oikove rire un poquito más de 30 años ko yvy ape ári omanókuri ha'e ñane rendaguépe. Ha oho mboyve pe yvágape, omano mboyve ha'e he'i, Aháta aprepara pene rendag̃ua. Ha'e ohóma oprepara ne rendag̃ua. Ko'ág̃a nde ha chéntema jajeprepara va'erã, pórke ha'e ou jeýta ñandegueraha hag̃ua hendive pe ha'e oikohápe jaiko hag̃ua hendive por tóda la eternida. Jajepreparákena che angirũ, péva pe mba'e ñañomongetáta durante estos días jahávo oñondivekuéra. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.